Warga di Desa Kartamulia Padalarang, Kabupaten Bandung Barat, Aub Dina mengurapkan pra salah seorang ibu rumah tangga Anu Tilar Dunya belukar positif COVID-19. Warga Taya Anu Mondah tur ngijinan pihak Kulawarga, warga bikin ngurupkan korban di tempat pemakaman umum. mobil ambulan Anumawala Laon TN salahasa orang ibu rumah tangga umur 50 biji tahun, anjog di Kampung Pos Kulon Desa Kert Mulia Kecamatan Padalarrang Bandung Barat jam 10 isuk-isuk. 50pul -isuk. warga nuuga sayaga meai alat pelindung diri Attawa APD seharita ngaluarkan peti jenazah korban Turta ngagotong Kaman pemakaman umum Sirna Jaya di Eteta Lembur. ke warga jajab turnungkulanprakprakkan ngrebgen layon kelawan melarapkan prosedur protokol Kaseatan pencegahan COVID-18. Korban TN dicendeken tiladunya Ballukar positif COVID-18, satu tas dirawat lantaranngerandapan sesak Napas sapraksa Minggu Katompernaken di Ru rumah Sat Hasan Sa dikin Kota Bandung. Pasien di Erong katerap COVID-19 nalika ngadeg dega salah seji wongkon anu asup kana zona merah, tapi api lain karena protokol kesehatan. Apa istri, ya? itu eh, dan tes swab dari rumah sakit itu adalah positif. Dan kami sebagai warga RW3 memberikan edukasi bersama Babinsa dan Dinmas Eh, uh, Polsek Padalarang juga ya, Koramil Padalarang bahwa COVID itu bukan satu yang apa namanya mencemaskan, dan alhamdulillah warga beserta aparat desa RT/RW memberikan edukasi terhadap uh, masyarakat Kampung Posgulon. kalau warga turta nukungsi Aduh Harupan jeng TN Kewari ge ngalakonan isolasi Mandiri sejajeroning Kitu lembur matuna ge diteriilisasi ku cara nyemprotatkan cairan disinspektan pi bikin nekkteg Sume Barna copi 18 pantu dinosaursa Minggu kata Pernaken ayat dua warga die ettalawek Anutila dunya ballukar coppi 18 Algi Muhammad Gifari Bandung TV